Trí, dó, hían, náid, bew. Tí raibh se bhríon ag léamh na Barra Nuachta as Meiriceá mar is siondúil. I neamh an 10 mí na nullag 2015 agus níl mórán ar siúl ar fiú caint múrí ana faoi ach I bhí híon chuirt uachtarach na Stáit Aontaithe scéal mór sé seo sílim dóibh siúd ar chás leo an chinne goram agus rochtain ar áit san éalscoile agus cearta déana, cearta cinenne agus corum. Agus sé corum is bun leis an gunspóid seo sa chuairt uachtarach. Tá chás cuairte as Texas sa rééis dul chomh fada le chuairt uachtarach na Stáit Aontaithe. Tá ollscoil Texas in gúsáid gníomh dearfach más ceadmhacht an gaeilge chur ar affirmative action chun níos mó daoine den chinne gurma ligint isteach ná mar a ligach na gná scórnaí isteach dóibh. Sé sin ligtar daoine gurma isteach in ollscoilní fiú man bhfuil na scórnaí ceanna acu is atá ag daoine den chinne geal. Agus tá seo mar a hiagfaí ag choristeach a riint dhaoine, ag chorolc ar dhaoine go háirithe siúd den chinne geal a dúiltaí amháit san éalscoile dóibh mar gheall ar gníomh dearfach. Tá an chuairt uachtarach ag plé an scéal faoi láthir agus tá nár gúint fada agus teanasach ach má sé bhreaníonn tromlach na giústais neamháitithe go bhfuil an scéim gníomh dearfach vonreachtúil. Dá rialóch an chuairt uachtarach I naí gníomh dearfach bheith deireadh díarní leis an meartas seo fud fad ollscoileanna agus choláistí Meiriceá. Tá chuairt uachtarach scepticiúil gur ceart cinenne a chur san áirimh in seo focail ar cheart a bheithm ach ní dóilem bhfuil gaeilge bhathir ficimid. Sé níl in gaeilge bhathir in ceadisteach in ollscoileanna. Bhí ceart é bheith bhunaithe ar scórnaí agus bhína méid is chosúil agus tá faightíos ar Anthony Kennedy chathaoirleach má tá más ceadmhach ní an chathaoirleach ach an phríomh-iústais. Tá faightíos ar go mbeidh ar féin an bhóta cinniúnach a chaitheamh.
Idir an dálín tá Antonin Scalia duine nach ra mór an mesa agamsa a riamh mar rinne chríanna sa rééis se thuirt le fis ná cheart dá roine gorma choristeach Ollscoil Texas a gúsáid gníomh dearfach agus gur cheart dóibh dul well mar is Scalia choláiste níos lú forbartha. Choláiste a gníomhíon níos muile. Agus go naireoch níos fearr leabhain sin. Is maslo machchas amach é sin. Ach, tá misidin tóirim le tamil go bhfuil gníomh dearfach é féin bheith gan íon masloch. Tuigim an teoirictíh hiirde ach cheart dúine bheith ligin stíine isteach in Ollscoileann í nachhfuil na scórannaí ceanna acu len go scoláirí. Ach, scéal eile is sé sin. Scéal idirnáisiúnta faoi chatí a réilge Liberia. An bhfuil réilge Liberia. An Libéir is dócha. Nílim sé ag ceiliúra an ainm sin. Féicim bhfuil sé an níl sé sa bhachlar sin. Ní lorgóim mé in áit eile. Áit bheagu sé an Libéir. Bin ceannis. Bhí mé ag géirí seachant sílim sé, bhíon ceart agam seachant. Tá grúpa áirithe daoine sa Libéir siúd bhí ag créama na gorp i bhóla tá daoine ag seachant inis mar gheall an obair rinne siad. Sclíonn an scéal le Rairc fearsanta Sherdrick Coffa agus mar a thug sé faoi deara agus é gobaid ainm chara scríofa chorpbála a bhí sé tí chur deara glasa. Bheith ainm chompánaí scaile duine a dás Sherdrick sús leis agus a thúgra sé leis. Nis a gan a chopla láchaite ige sa fost bhí ní amháin go raibh sé scarra óna bhaintir mar gheall a bhost a thug sé bhíthe sig súil go nóthach sé corpa chara. Ach rinne sé spréáil sé an corp le thola go raibh sé le tine níos éasca agus sin leag sé an corp mar éon le coppla ceann eile an nús an mrosna agus sin chruach sé níos mó brosna ó sa chéan agus le lindó bheith glasa an charn seo bhain sé a chola cosanta de agus chéimne sé roimh amachchas an áit ó bhola garag a neabhail ag dó. Agus an sin chuaigh sé le deoch. So tá trua móra chun na roine mar seo nach bhfuil an dar rogha chuach hobair mar seo ghlacha agus seachant an phobail a ghlacha dá réir.
Scéal tá gá scéal faoi iarthóirí Uachtaránachta chlúdach a New York Times inniuh. Ceann simúil bhaintach le Marco Rubio an níorthóir do ainm nóchan an fortí phoblachtánaí. Deide leis bhearta dhéanana in dlí sláinte Barack Obama sin an Affordable Health Care Act. Agus is chosúil ón chuí chuidir na New York Times sí gur flip cearta don dlí seo. Agus dear na hárachóirí go mbeidh na príomhannaí a gáardú dá réir. Nuair a leid go mbeidh príomhannaí a gáardú dá riint go leor dóibh siúd atá ag tógáil áireachas amach. Deide leis an Shenandoah Rubio foráil neamhthonraíoch a cheann isteach in dlí allmhór chaiteachais an noraí agus tá an foráil seo sa rééis réimeas Obama a chaithfh in éibre amachchas amach. Agus creatháin a chur trí wargaí nárachais sláinte goitne go háirithe tá sé tar éis creathe a bhaint as buanfas dlí chláinte an Uachtaráin Obama. Agus droch scéal é sin is dócha. Tá gairí go háanmha leis an dlí áireachais agus ba thrua doma écail gur éirí leis an foráil bheag seo bhunaithe ar pholaíocht nó an dlí ríomhábhachtach seo a chur go grinneal. Ach feice muid céard a cheochas ní dóilem go mar ófar an dlí ach is léir gur féidir le daoine rudí sleamhna a dhéanamh a rian cuasaí ó bun. Tá scéal na nonsaitheoirí in San Bernardino ag leannacht a ra níl mór an nuan sin ach bháin go bhfuil an FBI ag tuairt le fios gur thosa an bheirt Tashin Malik agus siad Farouk ag pleanáil ceannarcha bhhad ó hin fiúsal ar fós siad a ghabhlíonn ó hin. Agus dá réir sin is chosúil nach mbaineann an nonsaí seo go ddíreach le Daesh nach bhfuil an ach le ghabhlíonn ó mar sin. Ach go mbaineann sé le fua Islamach a bhí inbhreite an tú le fada. Ach ní deas scéala sin de aine tá gaolta le híosfortaí na bheirt seo. Scéal Uachtaránachta mar is an dúil Ted Cruz is chosúil gur duine garigheach éide go má gur duine dorga. Ach níos agus é dhéirí vótaí a bhailiú
tá sé chur croch nua, tá sé chur cuma nua féin chuma an duine deas ach ní léir go bhfuil an chuma seo ag luí go nádúra níl an ceangal nádúra aige sin aige le páistí mar hampla. Tá mo dhuine ar bas North Carolina sílim ach rinne a bheart in Colorado hos chur cuairte faoi láthair. Seo é Robert Louis Deere. Thomáin sé go Colorado tamlí nó hin tríú ceir seachtaí ó hin sílim agus spréáil sé clinic de chuid Planned Parenthood le piléir agus mhara túr agus an chorta rion teile. Duine crackáil é is chosúil ach má sé tá sé choristeach imachtaí cuairteann is. Tugann sé le fios gur laoch thar ceann na leanamh é. Is chosúil go mo chuine forraigh nach é Somália agus duine a bhí lánsásta a bheith chéile a chlátáil nóir bhíonn leis. Duine dálann scéal a chodail timpeall, so mé curb gaeilge bhéarlann sin nach tuigeann sibh mé. Ní ran sé dílis tá bheith chéile. Ní bhaineann é sin leis an méidetáide lá faoi láthair tá sé os chur cuairte tar éis an sláid seo agus anois tá sé bhriсе isteach imachtaí cuairte, chur isteach gach rud lena reachtannaí ag tuairt le fios go bhfuil sé ceantach ach go ndearna sé é thar ceann na leanamh agus mar sin de. Rion scéalta beaga eile ach an nóiríre níl an táma agam tuairt fuachab caithfí mé imachtanis agus an chuideile den lá chaithfh ag obair. Idir an dá líon ábh guím lá deas oribh go léir agus go dtí go mbeidh muid ag labhairt le chéile arís bheannacht é oribh go léir.